Welcome to a new lesson. Today we're going to talk about feelings and emotions. Bienvenidos a una nueva lección. Hoy hablaremos acerca de sentimientos y emociones. When learning a new language, it is vital to know how to express one's feelings and emotions. Cuando estamos aprendiendo un nuevo idioma, es vital saber cómo expresar nuestros sentimientos y nuestras emociones. However, this can be very difficult and challenging, even in our mother tongue. Sin embargo, esto puede ser bastante desafiante incluso en nuestra lengua materna. Today, we're going to talk about feelings and emotions. Let's do this together. Vamos a hablar acerca de emociones y sentimientos. Vamos. When I am happy, the emotion that is related to being happy, is happiness. Cuando estoy feliz, la emoción que está relacionada con esto es la felicidad. When I am sad, the associated emotion is sadness. Cuando estoy triste, la emoción asociada es la tristeza. When I'm excited, the emotion that goes with it is excitement. Cuando me siento emocionado, la emoción es emoción. When I am bored, the emotion is boredom. Cuando estoy aburrido, la emoción es aburrimiento. When I'm surprised, the emotion is surprise. Cuando estoy sorprendido, la emoción es sorpresa. When I'm confused, the emotion is confusion. Cuando me siento confundido, la emoción es confusión. When I'm worried, the emotion is worry. Cuando me siento preocupado, la emoción es preocupación. When I'm scared or frightened, the emotion is fear. Cuando me siento temeroso o asustado, la emoción es el miedo. When I feel anger, that's because I'm angry. The emotion is anger. Angry is how I feel. Anger es enojo y to be angry, estar enojado. When I'm tired or exhausted, tiredness and exhaustion are the emotions. Cuando estoy cansado o exhausto, las emociones son cansancio o también cansancio extremo. When I am hungry, the emotion is hunger. Cuando estoy hambriento, el hambre es la emoción. And when I'm thirsty, thirst is the emotion. Cuando tengo sed, la sed es la emoción. Estar sediento. Here we have other words that we can also incorporate to our vocabulary related to feelings and emotions. Aquí tenemos otras palabras que podemos agregar a nuestro vocabulario relacionada con la temática. When I am ashamed, I feel shame. Cuando me siento apenado es porque tengo pena. When I feel loved is because I have love. Cuando me siento querido es porque tengo cariño. When I am proud is because I feel pride. I am proud, me siento orgulloso y tengo orgullo. Joy, alegría, joyful, alegre. Jealous, celoso. Jealousy, celos.